Ko te take e tino ngākaunui ana ahau ki te reo Māori, ā, kua kite nei au ko, ko te reo ko tōku oranga. Ko te reo te take i riro i a au ngērā mahi, arā, ko te tuhi pukapuka tērā, ko te whakaako i te tamariki tērā, tae atu ki ngā pakeke. Ā, ināianei kua huri te ao, ā, kua pakeke ahau, ā, kai te whai rangahau ahau ināianei. He aha rā ngā taupā i te ao matihiko e whakararu nei i te reo Māori? Arā, ko ngā tohutō tērā, ā, ko te hē o te whakamāori a Kūkara hoki tērā. Waimarie katoa wā tātou nei rangatahi i ngā pūkenga o ngā pouako me ngā rauemi reo Māori. Tēnei wā, arā noa atu ngā hōtaka, ngā mea ngahau. Koirā taku kōrero matua ki aku ākonga, kia ngahau. Ki te kore ngahau te mahi, oh, ka tino raru koe, nō reira. Koirā pea aku kupu ruarua ki te hunga katoa e ako ana i te reo Māori.